Simzwile umntwana kaNkulunkulu ekhuluma ngesiphambano. Now we've heard Nendodana yomuntu idinga ukuthi iphakanyiswe the ukuthi child okholwa kuye abe nokuphila okuphakade. of God speaking about the cross earlier on. Now, so too, Jesus Christ must be lifted up. In other words, the cross, so that if we believe in him, we can have eternal life. Niyabona kwaIsrayeli le ehlane bebekhonona. You see, out there in the wilderness, the children of Israel complained and murmured, Bona kuNkulunkulu. And they sinned against God. uNkulunkulu wathuma izinyoka zomlilo ukuba zibalume olunywa yilenyoka uyokufa. And God sent fiery serpents to bite them. Whoever was bitten by these snakes would die. Baningi abafayo. Many died Ngesikhashanyana. in a very short time. Isihlungu salesi sinyoka lezi zinyoka besisibi kunemamba. The poison of these serpents was worse than the mamba. Bafa ngenxa yesono. And they died because of their sin. Bakhala noMose wakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu wathi yakha inyoka yethusi. And they cried out. Moses also cried out to God. And God then said, "Moses, make a bronze serpent." Bese uyiphakamise. Then lift it up, Lenyoka yethusi this bronze ukuthi serpent, lo oyibonayo that whoever sees it, aphile. that whoever sees it would live. Bese kugcwele idumbu. There were corpses everywhere, Abanye sebevuvukela ingalo sezingaka. some with limbs swollen up, Abanye sebebuthaka bakwazi ukunyakaza. some were in the process of dying, weak and paralyzed. Kodwa lapho inyoka isiphakanyisiwe umuntu abuke kanti mhlawumbe ubuka le asizwe omunye amphendule ukuba amehlo akhe ahlangane naleyo nyoka yethusi. And when the serpent was lifted up, as weak as that person might be, perhaps getting help from somebody else to turn his head, to look towards the serpent, he would live. Okuyisimanga lapha amehlo akhe ehlangana nenyoka ukuvuvukale kuphele upoison uphele emzimbeni asinde umuntu. Miraculously, the moment a person's eyes locked onto that serpent, the person would be healed, the poison would lose its power. Kunjalo ke nendodana yomuntu idinga ukuphakanyiswa uJesu aphakanyiswe. So too, that is why Jesus had to be lifted up. Niyabona lezo nyoka ezikhona emhlabeni namhlanje omunye idakamizwa usephelile abanye sebefile ngedakamizwa lokhu kufa lo poison uyasebenza kuye. There are many different serpents in this world killing people. Just think of drugs, how many have already died. That poison has entered in. Awubheke abanye sebezacile. Some are emaciated, Abanye ubufebe. some because of prostitution, sexual immorality. Kuseyingane nje Even kodwa children. isihlushwa inkanuko yenyama. Even children being ruined by the lusts of the flesh. Umuntu no 12 years, Just 12 years old, no 13 years, or 13, usecabanga abafana, already thinking usecabanga umshado, of the opposite sex or of marriage. Usehlanga ufuna abafana. Seeking. boys or the opposite sex. Uma ihlangana nabo khona okuthintekayo phakathi. And they have this drive within them. Nabafana futhi. With boys exactly the same. Useyingane awukabi nankomo. Even children. Awukabi nambuzi kodwa usucabanga indaba yokushada khohlwa ukuthi kodwa lo muntu angashada kanjani uzomlobola kanjani akakabi nawo nomsebenzi uzomlobola yini ngolamthuthu na? You've achieved nothing in life. You have nothing, no cows to pay the dowry with. You don't even have a little chicken. Hayi ke nina zintombi senishibhile. You girls are too cheap. Ilayini. You are just. Awucabangi nokuthi lo mfana usafunda esikoleni usafundiswa akakabi nawo umsebenzi akakabi nekhaya ngisho nolamthutha awukho kodwa usuthathekile. You cheapen yourselves and you infatuated with a boy who has nothing to show you, and you can see for yourself he has nothing, and yet you go for him. Usubuswa izinkanuko zabasha. And you're driven. Ulele esihlabathini sasehlane ulunyiwe lenyoka yenkanuko. By youthful lusts, and you are lying out there in the desert as a corpse, having been bitten by the serpent of lust. Thola isifo sengculaza. Maybe you've got AIDS. Mhlambe ezinye izifo. Or other ngenxa yesono. diseases as a result of sin. Ziningi inyoka zomlilo ezikhona namhlanje. There are a great variety of fiery serpents today. Mhlawumbe kungaba inzondo, Maybe it's hatred, ulaka, anger, igqubu, grudges, abantu babulalane. murder. Ake nibheke ukuthi sekunjani Just look emhlabeni. at how things are now in this world. Bengivakashelwe umfowethu wayesengitshela ngomfana omncane kangaka. My brother visited me and told me about a little Akasanawo boy, amehlo. a little boy who no longer has eyes. Into yakhe yobulili abusekho kwanqunywa. Was mutilated, his genitals mutilated. Kodwa okuyisimanga usekhona kodwa ulele esibhedlela. But still alive there in hospital. Awubheke uma usulunywa leyo nyoka uphenduka njengesilwane. When you're bitten by Usulahlekelwa ubuntu. Usunje njengesilwane sasendle ulunywe inyoka yomlilo. serpents like these, you are like a wild beast of the veld. Futhi wena ungena kulokhu uzokufa noma uthanda noma ungathandi uzokufa. And if you get bitten by such serpents, you will die whether you want to or not. Uma ungakholwa uJesu, If you don't believe in Jesus. uJesu abe unumber 1 kuye. And Jesus becomes number one to you. Bengikhuluma nomunye umuntu. Another person I spoke to. Ngathi uyabona uma ufuna ukuba umuntu ohambisana nathi kufanele ukuthi uyidele thabatha isiphambano sakho uJesu abe ngoqala nombuso kaNkuluNkulu kube yinto yokuqala oyifunayo ngaphandle kwalokho ngeke kulunge. Hayi ukuthi unkosikazi abe wokuqala. Hayi ukuthi ingane zakho zibe ngokuqala. UJesu wathi ke kube umfundi wami. I said to him, "If you want to go along with us, then you need to know what it is to deny yourself, that Jesus is the very first one, that you seek first the kingdom of God, and then all these other things God will bring. Not that your wife is first or your children are first, but that Jesus is number one to you." Ilona lo akayihlolisiseke Let everyone examine ukuthi himself kunjalo. To see whether that is so. Uma kungenjalo uzofana nalo mfana owakhishelwa amehlo. If not, you'll be like that boy whose eyes have been taken out from him. Kukhona abasebenza lo msebenzi bekhipha amehlo abantu. There are those people who are busy mutilating other people, taking out their eyes. Kade kwenzeka nanamhlanje kusenzeka. It's been a practice for a long time and it still happens today. Nodokotela uAlbi wangixoxela Dr. Albi also ngeminyaka ephambili told me wahlangana nezinto ezinjalo. That he has met up with such things a long time ago, how he saw such things personally. Ngoba uma uhlangana nezinyanga nemithi namademoni ukhonza abaphansi ukhonza amadlozi izona zonke zikuphosa emgodini kugcwele inyoka zomlilo. You see, if you have anything to do with the occult, with spiritism, with worshipping the ancestral spirits, all these fiery serpents get hold of you. Kusho ukuthi ke uJesu wathi Nikodem njengenyoka ehlane kanjalo nendodana yomuntu aphakanyiswe. So Jesus, Kodwa isimanga ilesi asazi ukuthi lapho beyibuka nje inyoka basinde kodwa uma uhlangana noJesu ukholwa uJesu uyazalwa kabusha usinde kulo poison wenyoka yomlilo. So Jesus says, just as the serpent, the bronze serpent was lifted up and everyone who looked was healed, you can be certain that you will definitely be healed. If you put your faith in Jesus, you will definitely be born again. uJesu wamfundisa ke uNikodemu ayengakulindele ukuthi umuntu ukuze asizakale azalwe kabusha ngokuhlangana noJesu. So Jesus teaches this lesson, this unexpected lesson to Nicodemus, that if a person is born again, that's the only way. La nasi isiphambano. Now, here you see a cross on the Umntwana pulpit. kaNkulunkulu wathi ingodo embili. And the child of God said earlier that it consists of two planks, Inkuni ezimbili. two pieces of wood. Ukuthi kufaneleke umbuko uJesu sesiphambanweni. Now we are to gaze upon Jesus on the cross. Lolu khuni oluyisoni bethelwe kuJesu ahlangane noJesu uyasinda uyaphila kuleso sifo esikuphethe. This cross, which symbolizes the sin, where that's why Jesus became sin on the cross. And as you look to him on the cross, you are healed from whatever sin may be troubling you. Isimanga ke leso. How marvelous. Umuntu osezonweni olunywe inyoka zalomhlaba noma umuntu eyisidakwa noma ibhema. Sebenzisa idakamizwa enenhlamba ethuka kodwa uma ihlanganisa noJesu uzalwe kabusha umbona engasaphuzi ubona inhlambi siphelile engasasebenzi sebenzisi engasebenzisi leyo nto abeyenza nalezo zinto abeyisebenzisa uzelwe kabusha. That the sinner who looks to Jesus, trusting him, he who is on the cross for him, that that person, even if he was a drunkard or a person who would swear or use different, was bound by different things, his drunkenness comes to an end, for he is born again. He no longer swears, his life is turned around. Uzalwe kabusha. He's born again. Hayi ukuthi ugqoke ezinye ingubo noma ujoyinele kuleli sonto noma ucula ekhwaye akwenele lokho kumelwe uzalwe kabusha uguqulwe uvele ungumuntu omusha. It's not by dressing in certain clothing or joining a certain church or joining the church choir. You must be born again. Only that will change you. Uyabona la ngesingisi bangathi akusiyo ireformation utshintsha izinto kodwa regeneration ngokuzalwa kabusha ikona okudingayo. Uma ungazalwanga kabusha noma ungeza la uthi uyayinikela enkosini ulungisa indaba yakho uzobuya phindele emuva ubuyele ezonweni. In English we can say it's not by self-reformation but by revelation. It is by being born again. If you try and save yourself, you will definitely go back to your sins again. Hayi ukuthi usuke uzi whitewash uthenge umuthi wokuphenda penda izindlu zibe mhlophe namatshe apendwa abamhlophe kodwa uzalwe kabusha uzube mhlophe ngaphakathi. It doesn't help that you buy some whitewash and try and paint the stones and make it look white. Only if you are born again are you washed to be white inside. uJesu ke wakhuluma kuNikodemu emtshela izinto ezijulile. So Jesus speaks to Nicodemus these profound things. Athi kumelwe uzalwe kabusha. Saying you must be born again. Awukwazi ukutshintsha leyo nto. You cannot try and change that. Hayi nokuthi uthi ngiyinikele. Don't say, well, I gave myself over. Kodwa uma ungazalwanga kabusha. If you were not regenerated, born again. Ngezwi likaNkulunkulu nangomoya ongcwele ngeke ulibone izulu ke kuye ezulwini akekho noyedwa ozongena kithina uma ingazalwanga kabusha. Regenerated by the water of the word and the Spirit of God, not a single person can enter into heaven without that happening. Kusho ukuthi awuyibuza ukuthi wena usuzelwe kabusha yini. So ask yourself, are you really born again? Abantu baze basho ukuthi hawu watshintsha kangaka ubuphuza awusaphuzi usebenzisa idakamizwa akusekho ubunolaka alusekho ulaka uzelwe kabusha. So that the difference is noticeable. People can say, you used to be a drunkard, you are no longer. You used to swear, you used to do these things, but you don't do them anymore. You changed. Ngasho ukuthi ngifuna imali, ngeke ungene nemali ezulwini. You might be a seeker after money. Money will not help you enter into heaven. Ubehlonipheka uNikodemu. He was highly respected, this Nicodemus. Ehlonishwa. He was noma ubani ombonayo. looked up to by everyone. Kodwa engaqondi ukuthi kungenwa kanjani ezulwini. And yet not understanding how to enter into heaven. Hayi ke. Well, Nangu Nikodemu here is this Nicodemus, ophakeme lifted up, kodwa uyadinga umkhululi. But he needs a redeemer. Udinga umsindisi. He needs a savior. Awukwazi ukuyisindisa wena noma ungathi keke ngiphinde uzophinda. You cannot save yourself by promising, "I won't do it again," for you will do it again. Kumele ukuthi uzalwe kabusha. You must be born anew. Inkukhu keke isuke ingene emanzini ibhukuthe emanzini. You won't find a chicken wanting to swim in water. Namazinyane keke asuka ngene emanzini angafa. Or its chicks wanting to go into the water, they would drown. Kodwa idada liya emanzini liyangena namachwane asuke angene zedada. But the duck and its ducklings instinctively want to go into the water. Ngoba yazalwa idada. For it was born a duck. Uma uzelwe inkukhu uyoba inkukhu. If you're born a chicken, you remain a chicken. Uma uzelwe inyama uzoba into yenyama. If you're born of the flesh, you will remain a thing of the flesh. Kodwa uma uzelwe ngokomoya But if you're born of the Spirit, uzolalela spiritually. Umoya. You will listen to the Spirit. Ngeke uphikisana nawe akudingi nokuthi umuntu asho kuwe hey ungakwenzi lokho hlukana nalokho akufanele umuntu okholwayo umuntu wenyama lowo udinga ukutshelwa kodwa ozelwe nguNkulunkulu uzizwela yena noma uthi uyamfaka esonweni akafuni enza into engafanele akafuni. You won't fight against the Spirit. You won't have to be told by somebody else, "No, you shouldn't do this. This is not appropriate for a Christian." You will want to do the right thing. Kunjalo ke umuntu ozelwe kabusha. And so it is with the person who is born again. Noma enengane ezisezweni ezingahambi ngendlela kaNkuluNkulu uma elukhuza nazo ezwana nazo kukhomba ukuthi nayeke akakatholi insindiso kahle. If a parent is uniting himself with his children who are still in the world, following the things of the world, that parent shows that he's not really born again. Kusho ukuthi kufanele umuntu asindiswe azalwe kabusha. A person, Ngiyanibuza ke nina nonke nihleli la nizelwe kabusha na? Must be saved, must be born anew. And I ask every one of you here, are you born again? Ngambuza omunye ngathi ushadile wathi yebo. I asked somebody, "Are you married?" The person said yes. Ngithi wena uyamlandela uJesu? I asked, "Are you following Jesus?" Wathi yebo. The person said yes. Ngathi umkakho uyamlandela uJesu? I asked, "Is your wife following Jesus?" He said yes. Uhlangene nawe? Is together with you? Wathi siyinto eyodwa. The person said, "We are united as one thing." Noma ngisho lento naye usho lokho nalapha ngiyakhona uyakhona kodwa lo mfazi ongakwenzi lokho akazelwe uyinto enyama unako kwenyama. We are united and we follow in the same way, following the Lord, and we are decided together. But a wife who is not united with her husband like that is simply following the flesh, is a thing of the flesh. Kodwa uma uzelwe ngokwaphezulu noma umuntu ethi ukufaka esonweni thatha inkukhu uyifake emanzini izozama ukuphuma. But if you're born from above, you will want to do the right thing. Nobody will force you, can force you into sin. Like a chicken, if you try and put it into water, it will desperately try and get out of that water. Imfihlakalo ke leyo. That is Kodwa kuyakhanya angithi? a mystery, and yet it is revealed, is it not? Uma ingane izelwe iyaphila. If a child is born, that child lives. Kanjalo ke uma uzelwe ngokomoya uzophila And ngokomoya. is alive. And so too, if you are born spiritually again, you will live spiritually. Hayi ke kwangathi lokhu uJesu ayekwenza ayikushilo kuNikodemu anga ungakuzwa nawe. May what Jesus said to Nicodemus be something that is heard by you too, Uyiqonde le ndaba. and that you would understand this mystery. Angiboni ukuthi Nikodemu wayithatha lento kalula. I don't think Nicodemus took this lightly, Ngoba lapho uJesu esebethelwe for when Jesus was crucified, bekhona ithuna elihle eJerusalema hayi elimbiwe phansi kodwa umuntu beliqophe etsheni ungene etsheni kube ikamelo. There was a certain beautiful grave, a sepulchre that was dug out like a cave into the hillside. Igwili zodwa ebezinethuna elinjalo. Only the rich people of the day could afford such tombs. uJoseph wase-Arimathea Joseph of Arimathea wamehlisa uJesu esiphambanweni. took Jesus out of, as they took him down from the cross, Waqhamuka uNikodemu and Nicodemus came wamlekelela uJoseph wase-Arimathea and assisted Joseph bamfaka uJesu ethuneni bamgcoba of Arimathea ngamakha. and also anointed him, putting him into their grave. Kusho ukuthi uNikodemu akakhohlwanga ukuthi lo muntu umuntu olungileyo. Which shows us that Nicodemus was touched to such an extent that he never forgot it and remembered this man is a righteous man. Lapho uJosepha ethatha isidumbu sikaJesu waphuthuma uNikodemu wamlekelela waba lapho be uJesu bemgcoba bemfake ethuneni. And so when Joseph of Arimathea took Jesus down, Nicodemus was right there assisting and embalming him to put into the grave. Kusho ukuthi Nikodemu akakhohlwanga uJesu. Nicodemus never forgot Jesus. Bekhona isigungu kwaIsrayeli samakholwa besibizwa ukuthi iSanhedrin. There was a certain council in Israel called the Sanhedrin. uNikodemu ube ilunga lalelo council. Nicodemus being a member of it. Lapho bethi bazombethela uJesu. And when it was discussed regarding crucifying Jesus, uNikodemu wasukuma phambi kwabantu bonke. Nicodemus stood up in front of everyone, Athi umthetho wakithi saying, "Our law, uyavuma yini ukuthi umuntu alahlwe lijajwe icala lakhe ungamzwanga ukuthi yena uthini? Does our law permit a person to be condemned without the person having the right to defend himself?" Baze bathi awu kusho ukuthi nawe uqhamuka eGalile. And the others Nawe usuvela khona. scoffed, saying, "Oh, so you're one of the Galileans too." Bambhuqa. They mocked. Ethi ningamlahla kanjani ningamzwanga na? For he had said, "How can you condemn him without having heard from him?" Kodwa kukhona abantu abangenangqondo ekhanda labo nengqondo yabo ayisebenzi kahle ayisile bathi kanti nawe waseGalile na esikhundleni sokuthi bezwe ukuthi uthini. But there are certain brainless people like those who said, "Oh, so you are from Galilee too," instead of listening carefully to what Nicodemus said. Bethi kuphi la kushiwo khona ukuthi ukhona umprofeti ovele eGalile? For they are the ones who said, "Where have you ever heard of a prophet coming from Galilee?" Nawe ke usuqhamuka khona eGalile. What, are you also from Galilee? Kodwa enhlizweni yakhe ubazi. But in his heart he knew. Njengokuba ethi siyazi ungumprofeti ovela kuNkulunkulu akekho ngenza leyo msebenzi oyenzayo uma uNkulunkulu engenaye. For Nicodemus had said, "We know that you are from God, for no one can do the things you do unless he is sent by God." Hayi sengiyagcina. Well, I'm coming to an end. Isikhathi sesihambile. It is getting late. Kodwa singakahlukani But before we part, ngitshele ukuthi uzelwe kabusha yini. Tell me, are Wena usuzelwe kabusha abantu bangakufakazela ukuthi uzelwe kabusha? born again? Can other people testify honestly that you are changed, you are born anew? Ukuthi ziguquliwe izinto indoda yakho ingakufakazela ukuthi utshintshile? Are you thoroughly changed so that your husband can testify that his wife has changed? Nawe ndoda inkosikazi ikwazi ukufakaza ukuthi indoda yami izelwe kabusha sekuwumuntu omusha okudala kudlulile konke sekukusha. And you, husband, can your wife testify of you that you are truly born again? You are so changed that you are a new creature. Old things have passed away. You are brand new. Ungabali izinto eziningi ukuthi ngiyacula nasekhwayeni ngiyathandaza nami ngikholwa. Nikodemu ube zonke lezo zinto kwangcono futhi kunawe. Don't try and list your righteous deeds and that you're a member of the choir and you are so religious. Nicodemus was all that and more. Kodwa kwakumelwe ukuthi azalwe kabusha. And better than you. But he had to be born again. Uma ungakazalwa kabusha If you're not born namhla again, kuusuku lwakho lokuzalwa. let this day be the day of your birth. Iminyaka yakho uyayazi. You know how old you are. Uyazi nokuthi wazalwa nini. You know your, Nosuku lwakho lokuzalwa lwababani. you know your exact date of birth. Lapho uzelwe ngokomzimba ngokwenyama. When you were born as a person in the flesh. Ukuzalwa kabusha ke But being born again, ngokwesibili ngokomoya the second birth, the spiritual birth, kufanele uqonde lokho ngoba ukuzalwa kabusha kukhulu kunozalwa lwakho lwebirthday. You need to know that, for your date of being born again spiritually is more important than your birthday. Ake sithobe amakhanda Let's ethu bow our heads sithandaze. and pray.